Nisoenggipa sakantikon Hub News-ni special program-ona rimchaksoa. Ripengrang, anga da·o Baghmaraona sokbaaha, indaken Baghmaraona sokbae saksa independent candidate, Natwal S Marakko sing·anirangko dakna gita am·enga. Indaken angni skanggipa sing·ani, sir, na·a saksa MDC ong·engon, maini gimin dingtangmancha da·o na·a MLA chakatna sikani gisik nabaha? MDC ong·engon da·alo bang·a nanganirangko nikatenga, aro uako MDC ong·e dakna gita man·jaenga gita nikenga. Aro asan ong·aigija dingtang dingtang project-rang, dal·gipa development-rangko ra·bana gita MDC ong·ede man·ja. MDC ong·e da·alo angni area man·gopgimin biaprangna dangdike on·engon ua chu nikja gita nikenga. Aro asan ong·aigija angni ka·tong gisik gimikchi chakatna miksonge chakatanide da·alo Baghmarani ong·sianiko nikjok. Aro Baghmarani da·alo ga·akonenganiko nikjok. Chingni ma·giparang, chingni pagiparang, chingni jonggipa, nogiparang, da·alo dingtang dingtang gadango namen onbee janggi tanggiparang bang·a. Haida MLA ong·genchim ong·ode da·alo uandakgipa janggi tangani cholrangkoba mesoke on·a man·an baksana aro Baghmarako ra·dona dal·gipa project-rangko ra·bae, dal·gipa development-rangko on·e, haida dingtangatna man·enga aro ba man·gen ingipa miksonge anga MLA-ko chakatenga. Minggipin angni sing·ani, nang·ko bang·a social media-rango council-ni, GHADC-ni fund-rangko misuse ka·aha ba jakkalsretaha ine seanirangko nikna gita man·a. Na·a iani gimin maiko aganskagen? Beben, segiparang namen bang·a, mitakgipa, mikbugipa, galongiparang bang·a, MDC chakatchenganin mitakgipa, mikbugiparang bang·enga. Iade da·o iasan ong·aigija mikkango dongenggipa MLA election ong·a. Iani bidingo maidake angko jaloatna man·gen, maidake galonna man·gen, iarangna miksonge da·alo politics kal·asan ong·aia. Aro asan ong·aigija angni area-ni manderang, je kamrangko anga dake on·engachim angni jatna a·songna, angni area man·gopgimin manderangna, uko nike da·alo manderang namen katchaa, kusi ong·a. Uni gimin angade an·tangde chanchienga jakkalsretani dongja gita nika. Indiba iasan angni agananide ong·gen. Jakkalsretani nika ong·ode haida ia somoini chasongode, generation-ode RTI-rangkoba ka·e sandina man·a. Uni gimin angoni gitade mamung jakkalsretani dongja. Aro minggipin iasan ong·gen. Da·alo Civil Works-ni EM ong·engon Garo Hills-ni EM ong·a, Rikachoani Civil Works-ni. Aro ia Civil Works-ni EM ong·e anga jatna a·songna ka·sae da·alo tangka donggenchim ong·ode bang·a area-rangna anga namgniko dakna gita kusi ong·begenchim. Uni gimin jakkalsretani ine aganenggiparangde ian tom·topasan ong·aia, aro iade politics kal·gipasan ong·aia. Maina mikkango MLA election ong·a. Mitelbejok nang·ni aganchakaninan. Minggipin angni sing·anide, na·a ia matnanganirang dongengon, ia Baghmara constituency-ni manderang nang·ko seokgen ine chanchiama? Ong·chongmotgen, seokchongmotgen ine ka·dongenga, maina da·o dipet angni kam ka·ani mamung neng·nikani dongja. Manderang angna ka·saa, manderang angna ka·donga, maina anga ka·saani ka·tongrangko on·e manderangna dakchakgiminrang donga. Uni gimin, obviously, angade 100% agana kusi ong·gen. Manderang angko gisik ka·tong gimikchi support ka·gen, aro support ka·e angko ia MLA-o seatchongmotgen ine ka·dongsoenga. Minggipin angni sing·ani, ia election-o nang·ming su·sragiparang adita sak candidate-rang donga. Ia su·sragiparangoni na·a saming baksa dingtangmancha bate dakgrikna nanggen ine chanchienga? Mitela nang·ni ia question-ko angko ka·anina. Angni miksonganide, angni chanchianide da·o dipet ia nang·ni je question-ko angko ka·engachim, iani bidingo agangenchim ong·ode da·o dipetde darangba rake dakna nangenga gitade nikjaenga. Maina da·o dipet angni field-rango re·anio bang·bata biaprangon angkon aganenga. Angnan kam ka·aigen, independent ong·e chakatgenchim ong·oba angni dakanirangko nike kusi ong·e, manderang angko seokna ine kusi ong·enga. Chu botolsana, tangka 1000, 2000-na, tin bansa bangnina, manderang punjoa ine angna commit ka·giparang donga. Uni gimin anga chanchia, darangba rake dakgrikna nangjawa ine anga nikenga. Mitelbejok bon·chote nang·ko angni sing·anide, na·a da·o rasong gnangbe aro nang·ni manderangni ka·saachi ia election-o chegenchim ong·ode nang·ni constituency-na na·a maiko skanggipa dakna miksonganirang donga? Miksonganirang namen bang·a, indiba anga uko angni ka·tongo donenga. Nokgipa Isolni seokaniko man·e anga MLA ong·pagenchim ong·ode, angni ka·tongo donenggipa, da·alo dakna nangenggipako anga cheani ja·mano angni Baghmarana, A·chik jatna, A·chik a·songo songdoenggipa Isolni dera gatgiminrangna jekai Marak, Sangma, Momin, Chira, Arengrangna, Hajong, Koch, Banai, Rabha, Bengalirangna, Hindurangna, nang·ani kri dake on·gen ine anga da·alo angni aganiko agana kusi ong·a. Nametele sir, nang·ni Hub News-ona dingtangmancha somoi on·anina, mikkangchi nang·ni re·mikkanganio chinga nang·na all the best-ko on·atenga. Ripengrang, da·o angming baksa Natwal S Marak golpoangaha, bia maiko miksongengachim, an·ching gimikan nikangaha. Dake nisoenggipa sakantiba, ia program-ko niksoe kusi ong·gnok ine anga ka·donga, sakantikon mitela.